chanchin thra zo hana jiak bung som paruk na ti lung ni lova in om lo na turin heng hi in hena ka soi to hi in khom na ina te an hon ti rang chewa ani tupo ati hlum tur chewa piangin pathian chunga thil tha tin anin siang chu tiang hun chu athleng don chung thil chu an tiang pa le ke min shet lawa wangin tharau thiang hlim na tho heng thu hi in hena ka soi to hi a huna lo thlen huna ka sil to cheu ti in shet le na turin heng thil hi atira ta kala sil lo reng chewani in hena kala uma wangin tuna ero zong mitir tu hena ka kal don ani nangni housing a tu man khoya nge kaldon tin mizo silo heng thu hi in hena ka soya wangin in thin lung chu lunga in akhat thlu hial ta zoka nima sela thudik tak ka shila cheu ka kalin ta na thae ka kal lo chuan thlamuan tu chu in hena a local don silo ka kalero chuan in hena karun tirang ani chu a lo thlen chuan sual thu ate fel thu ate rorel thu ate khovel an thiam lo a hriat tirang sual thu ate thiam lo an changang keimirin lo awang hian fel thu ate thiam lo an changang pa hne na ka kaldo ka hne na pa hne na ka kaldo na nangnin mi hmule don to lo awang hian rorel thu ate thiam lo an changang he khovel lal hi thiam lova atluk to awang hian in hne na thu soi tur tam tak kala nei chewa nima sela tuna zong in thlin ri lowang nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lu tang cheu ama phua chopin thu a soidon silo thu adona piang chu a hril zawkang thil lo thleng tur te po a hriat tirang cheu ani chuan keimi choi moyang kata mi alanga in hne na a hriat tir don si chewa pa in thil a nei zong zong kata ani chu wangin kata mi alanga in hne na a hriat tirang cheu kati hi lom na tur le lungai na tur reilo te a nangnin keimi hmulawanga reilo te a bok nangnin keimi hmuleang atia tina zirtir te then khatin kan hne na thu soi hi enge ni reilo te a nangnin keimi hmulawanga reilo te a bok nangnin keimi hmuleang ati le pa hne na ka kaldona wangin ati hi antia tin an mani vek chuan hei reilo te ati hi engti na nge ni a thu soi hi angai na kan hrelo an tia tina ma zo an du ti isuan a hria an hne na reilo te a nangnin keimi hmulawanga reilo te a bok nangnin keimi hmuleang tia ka thu soi hi inin zot mo ti tak mevin ka sila cheu nangni in mitui atlanga in trap vak bokang khovel ero chu an lomang nangni in lungai anga nima sela in lungai chu loma achangang meichia in nawa vein a lungai thin a huna thlen to wangin nima sela anawa shin vele a thlaphan chu a hrele to thin lo khovela mihring lo piang chu a loma wangin tin tuna nangni in lungai e nima sela pa hmuleang cheu ka hmuleang chewa in thin lunga lomanga in lom chu tu man an lak sak lawang cheu chuminia chuan nangnin engma keimi zot lowang ti tak mevin ka sila cheu pa hne na engpo in dil chuan keima hmingin na peang cheu tun thlengin ka hmingin engma in la dil ro u ti chuan in hmuang in lom akim na turin khovel ka hne ta chung thu chu a thoin in hne na ka soi to a huna thleng don chu mi huna chuan in hne na a thoin ka soi le to lowanga fia takin pa chanchin ka hril zawkang cheu chuminia chuan keima hmingin thil in dilang pa hne na kein ka ngen sakang cheu ka ti lo wa cheu pa nge in a hmangai si chewa nangnin keimi hmangaya pa chuak ka ni ti mirin awangin kei pa hne na ta lo chuaka khovela local ka ni khovel kalsana pa hne na hong le tur ka ni atia tin zirtir ten ngai te tuna zong fia takin thu isoya a thoi reng in isoi tak lo hi nangin engki mi hria tu ma zo che ingai lo ti tuna kan hreta hemi awang hian pathian hne na ta lo chuak ini ti kan oye antia tin isuan a changa an hne na tuna chuan in oi ta mo ngai ro u a huna thleng don ani a thleng to mek chumi huna chuan mani in thewa in dar vekanga keima chawin
mi thla thlamang ni ma sela pa ka hne na au ma wangin mani chawin kom si lo heng thu hi in hne na ka soi to hi keima hian in thlamon na turin khovela hian sheomin in om thin ni ma sela thlamwang takin om ro ke in khovel ka ngam ta atia bungsom pasarina pui thiam lal tong traina chung tu chu I suana asoya tin van vadakin kapa ahuna thlengta ifapa choi moiro fapa ina choi moinan che khatia mi zongjong chunga thuneya isiam khan ahne na ipe ka piang te chu chatuana nunna apek theinan ei hi chatuana nunna ni nang pathian fak chau le itir Isu Krista hriathi nangin thil ti tur mi pe kha katizowa khovela ka choi moito ache o kapa khovel ma inhne na moina ka nei khan tuna nangma hnen nge ya mi choi moiro nangin khovel zinga chuak mi te ke mi pek hne na khan iming ka tilangta anni chu ita anni kha nangin anni chu ke mi pe ani anni chu ani thu an zom ta nangin thil ke mi pek apiang inhe na tanga chuak ani ti tuna an hreta nangin thu mi pek te kha an hne na ka peto sia chung chu an vonga inhe na tanga chuak kani ti dik takin an hreta nangin mitir ti po an oita an tan ka ngen sakhi khovel ta na ngen sak kani lo nangin mi pek te ho tan zo kani ita an ni sia thil zongjong kata piang ita ani ye ita chu kata ani ye an mani awangin choi moin ka om thin tin ke zong khovela ka om to lowang heng howero hi chu khovela an omang ke hne na ka lo ho don ta kapa thiang lim nangin ke mi pek te ho hi imingin humro pum khat an ni theinan ke mani yang bok hian an hne na ka om chung khan nangin ke mi pek te ho hi imingin ka hum thin an ni chu ka venga an zinga pakhat man boral lo boral fapa local kha chu le khathu kha alo thlen na turin ni ma sela tuna I hne na ka lo ho don ta khovela heng thu hi ka soyani kalom an mania an nei kim na turin I thu an hne na ka peta tin khovelin an ni chu an huwa khovela mi an ni lo wangin ke khovela mi kani lawang bok hian nangin an ni chu khovela ta ilak chhuat turangen kani lawa misual aka chuan I hum tur kati zo kani an ni chu khovela mi an ni lo ke khovela mi kani lawang bok hian an ni chu thu takin ti thiang hlimro I thu chu thu takani nangin khovela ke mitirang khan ke poin an ni chu khovela katir hi an mani awangin ka in ti thiang hlimani an ni po thu taka an thiang hlim na turin heng ho te tan chau hian ngen sak kani lo an thu awanga ke milaring tur te tan po ngen sak kani boke an za pum khatan ni na turin kapa nang keima I omle ke nang ma ka omang bok hian an ni po keima nia an om na turin nangin ke mitir ti khovelin an oi theina turin tin nangin ro puina mi pek kha kein an mani ka peta an ni chu pum khat an ni na turin ke ni pum khat kan ni ang bok hian ke yan mania nang keima an ni pum khata an oma an fam kim theina turin nangin ke mitir ti le mi hmangai angin an ni hi I hmangai ti khovelin an hriat theina turin kapa nangin ke mi pek te hi ka omna ka hne na oma kadu nangin mi pek karo puina kha an hmuna turin leilung pian ma puin nangin mi hmangai to sia o kapa feltak khovel zongin an hrelo chia ke ro chuan ka hriat che kha heng ho po hian nangin ke mitir ti an hriat kha tin an hne na I hming ka hriat tir le fawang nangin ke mi hmangai na kha an mania a oma ke po an mania ka om theina turin athia bungsom pariat isuan man isuan chung thua soizoin azirti te nen an chuaka kidron lui kor an kana chuda chuan huana oma chumia chuan an luta ama le azirti te nen tinaman tir tu juda po chuan chumi mun chu a hria isua chu azirti te nena chuan chuta chuan aleng fausia chuti chuan juda chuan sipai pol nen puithiam lalte le forisai te nena om tiang keng tu te nena hruaya konvarte meicherte hriamte kengin chuta chuan an lokala isuan achunga thil thleng tur zongjong chu
asherenga avachuaka anhena tunge in zon natia anni chuan anhena Nazareth Isua antia anchanga Isuan anhena keima hikani atia tin naman tirtu juda po chu anjinga adinga tin keima hikani ati vele annung tola leya antluhloma tin ani chuan anhena tunge in zon natia azot leya tin anni chuan Nazareth Isua antia tin Isuan keima hikani ti kashil cheuwalom nangnin keimi zong inni chuan hengho hi thla tharu atia achanga athu soinangin keimi pek te ho pakhat ma ka hlo rallo ati kha athlennan tin Simon Peteran khandai avonga aphoya puithiam lalber boy sata abeng dinglam asa thlak saka boy ming chu malka ania nima sela Isuan Peteran hena khandai kha apaya khungro pai nomi pek hi kain lawangem ni atia anna ma Isuan suai tuti chuan sipai pol nen an ho tu lalber nen juda tek tiang keng tu ten nen chuan Isuan mana an phuara anna hena an suai masa Kaifa puzon ania wangin Kaifa chu mikum chuan puithiam lalber ania Kaifa chu mi zongjong aya mi pakhat thi atha tia juda te rot puitu khani Petera ni suwa phat tin Simon Petera chuan ni suwa zuya zirtir dang pakhat nen chu zirtir chu puithiam lalber mer hriat ania puithiam lalberin hual chung kotlaya Isuan nena alut veya nimasela Petera chu pona kongkhar bula ading renga turi chuan zirtir dang puithiam lalber mer hriat chu avachuaka kongkhar veng tu chu abia Petera chu ashwai luta tin kongkhar veng tu nula chuan Petera nena nangpo hemi zirtir te zinga telve iniem atia ani chuan kanilo atia tin boy tele tiang keng tu te chu chuta chuan an ding hloma avu awangin meiholin meian chema alum man aya Petera po an hena atela ding chungin meilum mai veya pat puithiam lalber ni Isua chal tin puithiam lalber chuan Isua chu zirtir te chanchin le athu zirtir azota Isua na changa anhena kovel nena van tlang hriatin tu ka soi thin kha in khomna in le pathian biakin juda zongjong om khomna te chuan ka zirtir fo thin kha arukin engma ka soilo enga tinge keimi zo anhena ka thu soi zia chu ka thu hretu te zodro ngairo chung chuan ka thu soi chu an hrialom atia chu chu soi vele akianga ding tiang keng tu pakhatin Isua chu abenga puithiam lalber heti hian I changmo atia Isuan anhena thu sual soi kani chuan ka sual na mi hriat tiro nimasela thu tha ka soi poin enga nge mi ben atia achanga tin ana chuan phuar chungin puithiam lalber Kaifa hena atira Petera ni suwa phatle tin Simon Petera chuan dingin meilumaya tin nangpo azirtir zinga telve iniem antia ani chuan kanilo ti na pha tin puithiam lalber boy pakhat Petera beng sa thlaka lai chin chuan anhena huana khan ka mulo chem ni atia ti chuan Petera chu aphalea tin ara khwang tangala pilatama Isua ding tin Isua chu Kaifa ina tang chuan lal ina an hruai lea zinga niya tin anni zong lalina an lu zongin an bol hloanga kalhen ku cho an ei theilawang tin pilata chu an hena avachuaka an hena hemi chunga hian thupoi enge in nei atia anni chuan hena hemi hi misual ni su sela in hena kan ron hruai lawang an tia an changa tin pilata chuan an hena nangnin hruai ulangin in danangin athurel ro atia juda te chuan an hena keini thuin mi tu ma ti hlum dana omlo antia athi tur thu Isua na soyanga athlennan chudi chuan pilata chuwa ina alut lea Isua kova anhena juda telalini em atia Isuan hei hi nangmari lupuak choka isoinge midangin an hrilche ka chungchang thu hi atia achanga pilatan kei juda kani em ni nangma chi tele puithiam lalten kanena an ron hruai che ani hi thil lenge iti atia achanga Isuan karam chu he khovelami hi anilo karam chu he khovelami hi ni sela ka thui hruai ten an beyang juda te hena pek a ka omlo nan nima sela karam zong hetami hi anilo watia achanga tin pilatan hena chu lalini elo watia Isuan ni e lalkani yasin
thu tak hriat tir hi ka pian chan le khowela ka ron kal chan ani tu po thu taka mi apiang in ka thu an pom thin atia pilatan hne na thu tak enge ni atia isua ti hlum tura relani tin chu thu chu asoi zo vele juda te hne na awa chuak le a an hne na engma aswal na ka mulo nima sela kallen ku ta mi pakhat ka chua sakna tur cheu dan in nei chule chuan juda te lal hi chua sak cheula in duem atia tin an ni chu an aw le a he mi hi chu ni su se baraba kha ni jog ro se antia baraba chu suam mangani bungsom pakua tin chu ti lai chuan pilata ni suwa chu ashwaya avua tin sipai te chuan ling lukhum man phiara an khum tira puan sen dukan sin tir boka tin akianga an lokala chibai juda telal antia an benga tin pilata chu achuak lea an hnena NTU engma aswalna ka mulauti in hriat nan in hnena karon hruai chua hi atia tin ni suwa chu ling lukhum khum le puan sen duk sin chungin alo chuaka tin pilatan an hnena NTU mishinga hi atia tin pui thiam lal tele tiang keng tu te chuan ama an hmu vele an awa crossa kheng bedro antia pilatan an hnena nangnin kalpuyula crossa kheng bedro ke zongin engma aswalna ka hmusi lawatia juda te chuan an hnena kandan kong khatom chumi danang zelin pathian fapa a in siama wangin athi turani antia an changa tin pilatan chu thu chu hriatin a hlaule zuala an a ina alut lea isua hnena khoilama mi nge ini athia nima sela isua na changlo tin pilatan hnena nangin keimi belo veimo kha thei chekani cross akheng bet thei chekani ti ishelovem ni atia isuan chunglama tanga pek ini lo chuan ka chunga hian ti thei reng nei lawang chu wangin I hnena mi petu khan sual aphur zual ani atia chumi achin chu pilatan thla atuma nima sela juda te chu an awa hemi hi I thla chuan kaisara thiani ni lawang tu po lala in siama piang kaisara do anni antia tin pilatan chung thu chu ashiat vele isua chu ashwai chuaka aming lungrem hebrai tongero chuan gabatha anti chumi hmuna chuan ro rel na thutpha athua tin chumi ni chu kalhen kut in rin ni ania tuk thuan ei hun lai ani tin ani chuan juda te hnena NTU in lal hi atia tin an ni chuan awa tiboral ro crossa kheng bedro antia pilatan an hnena in lal hi crossa ka kheng betangmo atia pui thiam lal te chuan kaisara lo chulal dang kan nei lo antia an changa chudi chuan pilata chuan cross khen be turin ama chu an hnena apeta isua cross khen be chudi chuan isua chu an hruaita tin ani chuan mani ta na cross puin luru mun anti hebrai tonga golgotha anti chu chumi mun thleng chuan awachuaka chuda chuan cross an kheng beta midang pahni nen asir tuaka pakhat ve in alaya isua tin pilatan lekha aziaka cross ler lama abela Nazareth isua juda telal tin ziakani tin chu lekha chu juda te a then tam takin an chiara isua cross an khen be na mun chu khopui kiang ania hebrai tongte rom tongte greek tongte in ziak ani sia churi chuan juda te pui thiam lal te chuan pilata hnena juda telal tin ziak su juda telal kani ati tin ziak ro antia pilatan ka ziak zauto atia achanga tin sipai te ni suwa chu crossa an khen be zo chuan asil fen te an la phellia an siama sipai ten phel khatin an chang thewa akor an labuka kor chu thui lo korania a ngonga ta apumin ta vekani chu wangin an ni chuan ipothler suang u tu ta ber tur nge thumi vorzo kangu anti a pathian lekha thu ka silfen te anin sema ka koratan thum an vora ti athlen na turin chung thil chu sipai ten antia tin isua cross kianga anu lai zon mari klopanu puile mari magdalini andinga tin isua anu le azirtir amhangai kha akianga dinga muwa anu hnena meichia ente ifapa kha atia tin zirtir hnena chuan ente inu kha atia
tin chu ta chin chu zirtir chuan ama ina ani chu hruai ta isua thi chumi nuwa chuan isuan thil engkim thuwa tuna akim to ti ashia pathian lekha thu kha athlennan katui hale atia chuta chuan bel pakhat wain thura khat an hunga chuti chuan sponge pakhat chu wain thura chia khatin husop tianga antara amuya an han thlena tin ni suan wain thur chu alo inzo chuan akinta atia tin alu wakuna athara wa thlata isuana ka chun tin in riddi ani wangin ruang te chu cholnia crossa a omreng lonan chu cholni chu ni ro pui ani sia judaten pilata nena an ke te ti thlia an ruang kalpuya an ngena tin sipai te chu an lokala anena crossa an khenbe mi ton tirle mi pakhat chu an ke te an ti thliaka nimasela isua kianga an lokala athito reng ti an ria akete an ti thliak ve lova nimasela sipai te zinga mi pakhatin anaka fein na chuna ti chuan thisen le tui lo chuak ta ngala a mutu chuan a hriat tir to athu hriat tira dikani asoi dikti a in ria nangni point in rin na turin pathian lekha thu aru pakhat ma ti tle ani lawang ti thlen na turin chung thil chu alawam ta tin pathian lekha thu dangin an chuna chu an la enang atiboka iswa phum tin chu mi hnuwa chuan josephari mathai khuami iswa zirtir ni masela juda te hlau awanga aru ka om chuan iswa ruang chu kalpuyatan pilata hnena adila tin pilatan aphala chuti chuan a lokala arwang chu kalpuita tin nikodema atira azana anena local kha murale elo in polsa buk somnga lai kengin na local vea tin iswa ruang chuan la juda te in phum dan angin englo rim tuite nen chuan puanzai senin nan tuama tin crossa an khen be na hmuna chuan huan pakhat na oma huana chuan tu mala zal ngai lo na thlan thar pakhat a om tin juda te in rin ni an yawangin thlan chu an kiang lok ani sia chuta chuan isua chu an zalta bungsom hina isua thole thu tin ni sari ni masabera zinga khuala thimlain mari magdalene chu thlana chuan avakala lungchu thlana ta laksonin na muwa churi chuan thlana simon peter le zirtir dang isua mangaya nena chuan alokala an nena thlana ta kha lalpa chu an kalbo puita an dana chin ka hre lo atia churi chuan peter chu achuaka zirtir dang nen chuan tin thlan lam man pana tin an tlan duna zirtir dang chuan peter chu atlan khala athlan chu athleng masa tin nakuna abia puanzai sin te chu omrengin na muwa nimasela achunga alut lo tin simon peter point na hnunga aron thlenga thlan chunga aluta puanzai sin te chu a omreng le aluwa in shungna puanom chu puanzai sin te zinga omlovin zialsa in mun shanga omma muwa chudi chuan zirtir dang thlan thleng masapo chu alut vea a muwa a oya mithi zinga ta athole turani ti pathian lekha thu kha an la hre silo chudi chuan zirtir te chu an mani ina an hole ta mari magdalene hena iswa in lar nimasela mari chu pona thlan kianga trapchungin nadinga ti chuan trapchungin akuna thlan chung chu abia tin vantir ko pani puan bar sinin iswa ruang zalna hmuna chuan pakhat alulama pakhat akelama thu muwa tin nanni chuan hnena meichhia enga tinge itra antia ani chuan an hnena kalalpa an kalbo puya an dana chin ka hriat lo awangin athia tin chutia soivele ahnung lam ma hoya iswa ding a muwa iswa ni ti a hre silova iswa na hnena meichhia enga tinge itra tungei zon athia ani chuan huanen kol tu emo atia anena kapu ama hetata ikalpui ani chuan idana chin mishilang che chudi chuan kalang atia isona hnena mari atia ani chu ahoya anena hebrai tongin raboni atia chu zirtir tu tina ania tin ni sona hnena mi vuansu tun thleng poin pa hnena kalalon chho lo ani amai ro chu kaunau te hnena vakalla
อันเนนะกะปาอินปากะปะเทียนอินปะเทียนเนนะกะลอนชาวโดนะติเยติโรอติยามาริมักดาลินีchu avakala zirtir te hnena lalpa chu ka hmuta atiya a hnena thu a soizia te po chu a hrila a zirtir te hnena isua inlar tin chu mini ni sari ni hmasabera khuwa lo tlai lamin juda te hlawa wanga zirtir te omna kong khar te chu an khar hnu chuan an zinga isua lo dinga an hnena in chunga thlamuan na omro se atiya tin chu chu a soizo chuan akut le anak an hnena ayan tira tin lalpa chu an hmu chuan zirtir te chu an lom ta tin ni suan an hnena in chunga thlamuan na omro se pa in keimi tirang bokin katir cheu hi atilea tin chung thu chu a soizo in an chunga athoa an hnena tharau thiang hlim nei ro tu sual po in ngai dam apiang ngai dam aniang tu sual po in ngai dam lo apiang ngai dam lo aniang atia iswale thoma tin ni sualo kalai khan somle pani te zinga telve thoma phiran ti chu an hnena a omve lova chu di chuan zirtir dang te chuan an hnena lalpa chu kan hmuta antia ni masela ani chuan an hnena akuta thir khen na ser te kha ka hmuwa thir khen na sera te chuan ka kutzung ka khoi luwa anaga ka zen meu lo chuan ka ring lawang atia tin ni riat hnuwa zirtir te chu in chunga an om lea thoma po an hnena a omvea tin ni suwa lo kala kong te chu khara ni sia an zinga lo ding ta an hnena in chunga thlamuan na omro se atia tin thoma hnena chuan i kut zungin han khoila ka kut te en ro i kut han ban la ka na ka zen ro ring lovin om sula ring ro atia thoma na hnena kalalpa le ka pathiani ni atia achanga iso na hnena nang chuan mi hmu awangin iringani mulowaringa piang te chu an eng a thole atia hele khabuziak chan tin ni suan zirtir te ma chuan chin chiana dang tam tak ati trewa chung chu hele khabua hian ziak ani lo ni masela heng hi isua chu krista pathian fapa ani ti inrin na turle inrina aminga nun in nei na turin ziakani bungsam ni pakhatna zirtir pasari hnena isua inlar chumin huwa chuan tiberia dila isua chu azirtir te hnena inlar lea heti hiana inlar simon peterote thoma phira anti te galili rama kana khuwa mi nathanael te jebediah fapa pani tele azirtir dang pani te anom khoma simon petera chuan an hnena sanghamanin kakaldone atia anni chuan an hnena keini po I hnena kan kalveang antia tin an kal chhuaka longa an chuanga chumi zan chuan engma an manlo tin khofing chain isua chu triau phova alo dinga ni masela zirtir te chuan isua ni ti an thresi lo tin isuan an hnena nauteu eitur engilo in neyem atia anni chuan an hnena neilo antia an changa tin ani chuan an hnena longsir dinglama khan lendeng ulang in hmuang atia tin an denga sanghatam awangin an hnuk chuak zo talova chudi chuan zirtir isuan a hmangaya khan petera hnena lalpa ani so atia chudi chuan lalpa ani ti simon petera na hriat vele akor avenga sarua ka omani sia dila zuang thlata ni masela zirtir dangte chuan longte takte chuan len sangha chopa hnuk chungin an ron pana khomwala tangin an hlasi lova tongza ni emolek ania tin khomwala an chhuwa vele chuta chuan meihola meiche man hmuwa achunga sangha le changper ro nen tin ni suan an hnena tuna in sanghaman kha a then han la ro atia chuti chuan simon petera chu awa chuanga len chu sangha lian pui puya khatin khomwala a hnuk chhuaka zale somnga le pathum mani chuti zozai chu omma sela len chu a thetsi lo tin ni suan an hnena tuk chuan lawei ro atia tin zirtir te zinga tu mai na hnena tunge ini tin nan zot ngam lo lalpa ani ti an hrerenga tin isua alokala changper chu ala an hnena apea sangha te po chu chutiangin na peboka chu isua mithi zinga ta athole hnuwa azirti te hnena ain lar voi thumna ani isua le petera tin tuk chuan nei zoin isuan simon petera hnena chuan simon johanam fapa hengtia hian nangin keimi hmangai zokem atia ani chuan hnena
olalpa ka ngaina cheti ishae atia ani chuan a hnena kabiram note chomro atia tin na voi hni na a hnena Simon Johana papa nangin keimi hmangayem atilea ani chuan a hnena olalpa ka ngaina cheti ishae atilea ani chuan a hnena kabiram te enkolro atia tin na voi thumna chuan a hnena Simon Johana papa nangin keimi ngaina em atia tin na voi thumna nangin mingaina em a hnena ati awang chuan Petera chu alungaya a hnena lalpa engkimi hria ka ngaina che ti hria e atia isuan a hnena kabiram te chomro ti tak mevin ka hrila che inau panlai khan itaya in hrenga iduna pianga ikal thina nimasela iu pathuna chuan ikutte I pharanga midangin an hren sakang chea idu lo na lama an kayang che atia chung thu chu engtianga thin nge pathian ala choi moyang ti hria tirna na soyani tin chu chu soizoin a hnena mizuiro atia iswale zirtir dang tin Petera chu a hoya isuan zirtir a hmangai zanria eilaya a om ngenga lo thlepheya aman tir tu tur che chu tu nge tu ber nge ni titua khan aron zui a hmuwa tin Petera nani chu a hmuwa iswa hnena lalpa hemi hian enge atiang atia iswan a hnena kalokal kalle thlenga omrenga pheiduila chu chu enga I man tur nge ni nangin mizui mairo atia chude chuan chu zirtir chu thilo turin athu chu unaute zinga chuan athangta nimasela iswan a thilawang ti a hnena a soi silo kalokal le thlenga omrenga pheiduila chu chu enga